Тӗп хуламӑршӑн пӗлтерӗшлӗ объектсен Водоканалпа Бреслер ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнинчен пуҫларӗ паянхи ӗҫ кунне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Водоканал предприяти хулара пурӑнакансемшӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесен йӑнӑшмӑпӑр. Вӑл пире ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерет. Пирӗн пурнӑҫ шайӗ эпир мӗнле пахалӑхлӑ шыв ӗҫнинчен те нумай килет-ҫке-ха. Хӑнасем кунти лабораторипе паллашрӗҫ. Водоканалӑн хлорлакан цехӗнче те пулчӗҫ. Ӑна ҫӗнетмешкӗн 15 миллион ҫурӑ тӑкакланӑ. Предприяти Шупашкара талӑкне 170 пин кубла метра яхӑн таса шыв уҫласа куҫарать. Нумай ҫӗнӗлӗх ӗҫе кӗртнӗ кунта. Станцире пухӑнакан тасамарлӑха тирпейлекен комплекс тума пуҫланӑ. Ӑна валли Мускав 165 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Ку проекта илес пулсассӑн паянхи эпир пӑхнӑ проект Шупашкар хулинче водоканал организацийӗнче ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Эпир пӑхрӑмӑр графикпа ӗҫсем пыраҫ. 2015 ҫулта апрель уйӑхӗнче ҫак проект пӗтӗмӗшле ӗҫлесе каймалла. Чи пахи малашне те шыв тасатнӑ чухне пуҫтарӑнакан ӑпӑр-тапӑр тавралӑха Атӑла варалаймӗ. Кунта шывне тасатаҫҫӗ, шывӗ питӗ таса, ӗҫме пулать. Ҫав вӑхӑтрах шыв пӑрӑх, шыв пӑрӑхӗ тӑрӑх кайнӑ чухне пирӗн унта тимӗртен турнӑ трубасем, кивелсе кайнӑ, унта тӗрлӗ тӗслӗ осадоксем. Ҫемьене шыв кам илес тет, унта шыв пахалӑхӗ улшӑнать. Начар еннелле тесе каласшӑн. Ҫавна майӑн ӑҫта паянхи уна трубасене улӑштарнӑ, Шупашкар хули пуҫлӑх калать, кранран шывне ӗҫме пулать тесе. Чӑнахах та унпа килӗшме пулать. Бреслер наукӑпа производство предприятинче Михаил Игнатьев кунта кӑларакан ҫӗнӗ электроаппаратсемпе паллашрӗ. Бреслерта пысӑк технологиллӗ производство вырнаҫнӑ. Чи пахи, ӑна мал ӗмӗтлӗ те ӑслӑ ҫамрӑксем аталантарса пыраҫҫӗ. Апла пулсан тӑван республика йӗркеллӗ аталанса пырӗ-ха. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.